Pyhareve guive a todos nuestros este, queridos compañeros, profesores, profesoras. Este es un momento muy especial que queremos compartir con ustedes, que corresponde a una agrupación de escritores que hace un tiempo fundamos y que hoy en día desarrolla actividades como esta que queremos hacer con ustedes. Hoy es una fecha muy especial para la Casa del Escritor. Ya, ya, ya está ahí, escritor Oga. Es una asociación de escritores, hombres, mujeres, mujeres, hombres, que tenemos algunos de nosotros, en general todos también, y la intención de que con nuestro trabajo se pueda dar a conocer parte de la producción literaria en Paraguay. El grupo conformado originalmente en el año 2012, hoy en día reúne a un grupo de escritores que también se abre para que todos ustedes, oiméramo ko'ápe pende apytépe ohaimimíva, que hagan poesía, cuento, novela, teatro, algún tipo de ensayo, pueden ustedes pedir su membresía y nosotros con mucho gusto los vamos a incorporar a nuestra agrupación. Repito, la Casa del Escritor. Acá ya están presentes tres de los miembros que coincidentemente también forman parte del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. El caso del poeta Lucino Rodríguez Barofi, quien trabaja con nosotros, acá estamos de Trinidad, que lo ubican a él, de Asunción Centro, luego el poeta de Coaja, poeta Lucy, el poeta Nelson Rubén Zarza, Rubén Zarza, Eva hína mbo'ehára katupyry, avei oĩva ko'ápe heta henda apytépe oikuaáma chupe, ha oĩ mbo'ehára Paulino Gómez Vera, ha'e oguapy ko'ápe hógape avei hína ha hetáma ohai mbohapyvéva ha umía rembiapokue ikatu hag̃uáicha pehendumi ko árape. En la celebración de este aniversario, lo que nosotros queremos hacer es compartir con ustedes parte de la producción. Y les agradecemos a todos. Acá hay gente que está viniendo de todos los puntos del país. Hay gente que tiene ya una larga trayectoria en la enseñanza del guaraní. Y mucho de lo que acá los amigos producen, nos gustaría que pueda formar parte también de la literatura que ustedes comparten con sus alumnos. Con sus alumnos. Pepe, achakase Paco, oiko profesor oñemotenonde ore rehe, nohembogue mba'e mba'épa oreko ha'e oje'íva omoĩ omoĩta. Y les quiero contar que por una circunstancia que tiene que ver con esta fecha de cumplir 12 años la Casa del Escritor, che mitãnguejára, kóa piko Son relatos, relatos, relatos de infancia. Exactamente. Bueno, tenía como caso, pues, los duendes de mi niñez, el mismo estilo, ¿verdad? Guaraní, ñe'ẽ jurugua, 2023. Ya ha'e avei. Ha ha ipoty pyahu mono'õmbyre. Las cuatro obras del profesor hoy por única vez cuestan 30.000 guaraníes cada uno, 120.000 si quieren, los cuatro libros. Guaraní oĩva hína hesakãma peẽme. Péva ñañepyrũ rehente ikatu ramo peichahágui de a uno también el que quiere, 30.000 guaraníes. Este, amyesakãséna mbo'ehára ndoguerekói ta'ýra hasýva, ha ko'ág̃a oikotevẽ aína pe virumi rehe ha ikatúrõ ág̃a ijámo ñaipytyvõmi hag̃ua chupe avei pe ojogua ocheika ñaipytyvõma chupe. Péva omombe'u che naime autorizado pero iporã ja'aclara ichupe ikatu hag̃uáicha ñande pojerami no jarekóva taja'ekuénto ág̃a ambue ára Ha péva ág̃a upéi ñambohasáta peẽme umi papapy ikatutahápe avei pehenói ha peipotáramo ág̃a upéi ikatu hag̃uáicha ha'e omog̃uahẽ peẽme. Les decía, tenemos un momento que queremos compartir con ustedes. Ko'ápe pehendupaitéta opaichagua tembiapokue hína, oĩ ñe'ẽpoty, oĩ káso ñemombe'u, oĩ mombe'u voi ajéva ápe orekóva mbo'ehára Nelson Rubén Zarza Ha umi oúva upéi ohendukáta peẽme mokõive ñe'ẽme, guarani ha castellano-pe jaháta heseve. Entonces lo que queremos nosotros es en esta primera parte empezar acá con Paulino Gómez, que él pueda darnos dos de sus primeras poesías y después le vamos a pedir más. Pe ára ñañepyrũ hag̃ua antes, mbo'ehára Paulino Gómez, Maitei rory peẽme g̃uarã, avy'a péicha ko árape aju pe ko'ápe pende pa'ũme pende apytépe, ikatu hag̃uáicha jahasa ko pyhareve Oĩsavýramo jepe hína iporãmbajepéva, mba'e iporã iporãvgue oĩre kuénte to'y tory ha mborayhu ñane angapýpe, ha péape Ateneo-pe ñande jepokuápe che ojeiko. Ñande ojohogaguapa guasúrõ guáicha ojeiko ko Ateneo-pe, ojoyke'y, ojokypy'y, ojokyvy, ojo opaite mba'e ojorohogaygua ha'e haguéicha, umíva mba'e péicha jahasa. Ha bueno, ha péa jejerure che kuikai ñepyrũrã mba'épa mba'éichapa che zapato pyahu guare. Ore yma ore mitãme che táva Arroyo Estero-pe, la 14 de mayorã oñag̃uahẽ pe fecha hína, 14 de mayorã la ore zapato pyahu. Ha nda ore zapatuive hetave voi oĩva oho ára pynandi térã ro'ýtama hese che ru, jahavina che ra'y jajogua la nde zapatorã vove, ahecha pende py ja pe helado ja hovy hovýma hína hese, ja ro'ymo'ỹ hína. Ha la kokuépe rohóta katu rojapo zapatupe. Zapatupe rojapo vakapípe romosã ku zapatiko zapatilla pe ambo'e jepe kapiñatĩ ambokañarãtĩ oipyhy. Péicha la roho yma la campaña roho la zapatu ñemuháme ha omboguejy peteĩ más o menos maña la che pýre péa emboguejymi he'i la zapatero. Omboguejy ha emondemi he'i che amonde ha si jopyrymi umi zapatu hatã oikórõ hatã ipejúrõ mba'e he'i che mandu'a che ndoikuaaitei mba'e ombo'e he'i che ha omboguejy che ha Omondemi che sapatu he'i, amonde hatã oka'e ovakapi upéva ku oiporã jave ha oiporãvénte ko che mbopyrasy avei. Ko'ág̃a escuela rape ojepyso pysóta nde aña emonde ko ha la escuela ag̃uahẽ ku burro sapatu eso he'i aguata yvyku'i aiképa umi sapatu che tapiopaitéma avei. Ag̃uahẽ la escuela lo mitã omaña. Mavĩ ja'e sapatu pyahu he'i, ou py'ỹi che py'atã oipara. Ha che a la última la yma guare. Che a la vy'a'i amaña meña péicha péicha oguara. Péa nupasẽntema oiche che réra. Ojeporuve che akã oipara jey. Ha péa to'ama'ẽ che róga ha che róga namondéma che sapatúpe. Mba'éreve. Che mbopyrasypaite voi ko che pytãpiropáma ha che no che ani jepy'apýti ñapohãnóta nde. Además la campaña ndaipóri la pohã. La macatero ogueraha kemión, térã ogueraha pe pintura de Dios, térã mercuro, mercuro cromo, umíva umíva la desinfectárõ. Ha nde rekoietéma upéva katu creolina agua, pues creolina imbarete hína, entonces emokangyve hag̃ua porã nde rerapy omboy'imi ha upévape eñedesinfecta la reko. Ha che una vez peteĩ che mandu'ami la la korápe la che sy rapykuéri ha aikemi la korápe ha ojupipaite la cebolla che py, che pyremói ogupa la che py. Ha romoĩ chupe la pohã ndaipóri la pohã peteĩ karai che aikuaáva mba'éva aikuaanóta he'i. Embopupu pe jepyrogue ha emoĩ che jukymi ajepyhéi upéi. Solucionaite upéva la cebolla la ipresión. Péva peikuaáma pohã pohãta che yvyguápe. Ha upéicha ha mba'e che ñaiporanóta upéicha che rúra che sapatúva che. Emoĩ pe batea pe mbyaruru he'i che. Amoĩ ambyaruru pe medio día pe che ko'ág̃a yo no la che sapatu he'i. Aguata chipa la che ysyra chipa. Upéva tuicha iporã porque chejopymi eguatave ñande aguatave upe oporandu jey che. Ha'e osué chejopýiti chemboguatavéta he'i oĩ porãma che. Emoĩ kuarahy ndaika ko'ág̃a oñe'ẽta pe mbo'ehaópe he'i. Amoĩ pe ikã hag̃uáicha. Itáicha jey mo'ã tape itári. Ha ha'eñára kua. Ha upéva che mandu'a ajapo. Che ru ogueru sapatu pyahu. Oipota amonde ani che ru. Arohoryete, avy'aiterei arosapukái ha che jurujái. Amonde mbegue ajokuaatã kyhyje guata ñapysanga che mbopyrasy. Pysasarambi ñakũsi otykyjehýi nacherendavéi. Che pytapiro che rasẽsoro ndañyrĩvéi, jepe che jopy, añembesu'u ndaipe'amo'ãi sapatu pyahu. Pende sapatu pyahu árape amandu'ami hag̃ua che rehe. Aguyje, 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 un tipo japonés. Nikatu la péicha jaguejýva che kuiche cultura che remesa. Che que tenga autobullying che autoestima che. Este, aunque okyterei, okyterei ajapo ñe'ẽpoty ahupí la Facebook. ha osẽ peteĩ he'i chéve, Che, habla en castellano para entender, he'i chéve. Ha che, perdón, che una che patriotismo, che, somos paraguayos, somos bilingües, hag̃ua che. No, pero yo soy correntino, he'i chéve. Ha che me extraña que un correntino no sepa que nosotros con el Ateneo formamos los primeros licenciados, che, y en Corrientes idioma oficial, che. No, pero a nosotros nuestros padres nos enseñaron para que no nos discriminen los del sur, allá. Ha ajapo che acá la oky. Oky, hetáma oky. Che róga ikua otyky che roro ndaipóri so'o ha'u mandi'o hendive saporo. Heta popinda letrado oñeno mandi'a che rehe. Pokamia rekóva aipe'ase che hegui. Ama ndopavéi omyakỹ mboriahu aipotáma ko'ẽrõ ojehupe kuarahy. Aja. Ha upéi atraducítava china atraducíta la hetáma oky che róga ikua otyky che rova calculado. Ha heta oĩ la corriente péva ñamombyenka ñane guaranígui. Ha upéma apantea che llueve. Que mucho llueve en mi casa con goteras. Gotea chorro no hay carne como poroto mandioca también. Muchos ladrones, todos muy pillos me están vigilando. Lo poco que tengo me quieren quitar. La lluvia no cesa, el pobre se moja. Quisiera que mañana ya caliente el sol. Entonces, esta es la primera parte con Paulino Gómez, ya ahorita en la ombohováita fue la que ombohováita, otro ombohováita. Bueno, y le vamos a pedir ahora aquí a nuestro compañero Nelson Rubén Zarza Estigarribia, era pukú, Nelson Rubén de Maviro que ciudad de Nelson allá. Rubén. Ah, Rubén, escucha con años en invita Nadie está acá metido en camisa de fuerza y para decir solamente poesía. Aquí dice ahí teñande. Ah, como hoy nada ahí, bueno, como ya está. Bueno, maitei opavavépe. Bueno, pehendupáma mba'éichapa che réra ha avei ajuhaguére ápe temimbo'ekuéra Ateneo pegua, che Ateneo-pe añeformákuri básico ipaha peve ha avy'aiterei upévare ahechamimi che che alumna-kuéra avei ápe ome'ẽápe chendive literatura ápe aula. Ha ikatu purupuru la Ateneo, ha ndaipóri voi mbojojaha hína ko ñane retãme mbo'epy guarani peguápe, ha taha'e ha'éva pe cultura-pe avei. Chéngo ambyasývo che aju haguére peẽme péicha oĩ después de mucho tiempo jey nde Pero la necesidad tiene cara de hereje he'írõ, oje. Che recuerda che ra'y ko chipinguya ohundi chupe mokõi riñón. Entonces diálisis ojapo tres veces a la semana ha papá ijetu'u imboriahu vai upéva, entonces asẽmante che navendía voi la che libro. Ha péicha aipota araha péicha, pero heta areko. Péro ko'ág̃a ajapóma che Ha bueno, chéngo la che especialidad relato ha káso. Ha ajapo novela avei. Mokõi novela ajapo guaraníme, Hilario Zaragoza rembiasakue ha Pytagua Pytavi. Pytagua Pytavi sería Destino del inmigrante. Ha péicha ajapo guarani ha castellano ha upe potavi ajapo guaranietépe. Péro ambue ajapo guarani ha castellano Hilario Zaragoza rembiapo. Ha oĩma guaranietépente, lector ikatu osegi. Ha pe relato che agueru che apytu'uguágui che mitã'ípe guare relato ajapo primero ajapo 70 relatos Cuando ipahápe ajapo 60 relato castellano-pe ajapókuri ha che irũ oprologa chéve magistralmente. Péva pe prólogo peẽme rekórõ ikatu pekopia chugui porque peteĩ mba'e neporã ha péva che sin mentira peẽme. Ha ajeporeka che umi che mitã'ípe guarére ha areko de modelo umi che vecino, che vecino umi pintoresco-ve ha avei che tiokuéra personaje meme avei che anase guive acrece guive peteĩ ambiente tío pintoresco ha'ekuéra zapatero opaite che sy hermano-kuéra ha upépe che nanasẽi oĩve zapateria-gui amanichápe cemento la aikuasetereía upépe che nasẽi oĩve. Y bueno, oĩ peteĩ la che tio la personaje ha'e ndaipóri ojapo'ỹ. Ha'éngo ojeporta vai la hógape, porque ho'u la orekovi peteĩ Salomón de ta'anga. Ha pe fusil yma pe revolución guare fusil ma'erã opomoĩ la ikañýta ha omataindy la Salomón ha oje he'i ore okarga, akarga Salomón oikuaáma he'i. Ha pe 15 minutos haguépe oujýma ore avisa. Ha la pinta ichavo asy Salomón ho'upa jeýma che he'i he'i ha nde la ho'u. Entonces oho la preso peteĩ día omondo chupe preso creo que iletovado. Ha oho ha oike la calabozo ndovy'ái ha oho oho hendápe la itajýra ovisita chupe. Ha he'i la itajýrape erúpe, erukamína chéve pohãpytã he'i chupe. Mba'e piko ojehu? Ah, umía umi silla de calabozo he'i ajukapáta péva pohãpytãre. Ha oraha chupe, oraha chupe la pohãpytã ha ojagarra ha'e oñohẽmbaite la ikasõ revíre péicha ha ohenoika la comisario. Ha che mba'e oikotevẽ chupe la comisario. Ha omombe'usénte ndéve comisario aha aha niko che ruguypáma, che revíre che ruguypaite he'i chupe ha ochuka chupe, nde tarovái oimére La soldadito eraha che trabajo pya'eterei tomano hógape he'i chupe. Tío, iporã la No, iletrado ha'e. Ha'e ojapo pe cemento ojapo peteĩ japu'a'i a veces ryguasu umíva. Ha ore ro'eke la che abuelo ro'eke ojupérõ ojeikopa ojo. Ha Ojagarra omoĩ la péicha kónta ha upépe oprepara la unos cuanto la ha la che sy ha che tia umi ryguasu oho ombo'a upépe. Ha entonces ha'e omoĩ peteĩ peteĩ canasto'ípe ha ome'ẽ ita'yra'ípe teho evende che nde tia umívape he'i chupe. No, no, Péicha, péicha ko hetaiterei mba'e che aikuaa ko'ág̃a rupi niko amalisia roleá ha ndachemandu'a porãvéi la che mba'érape. Oĩ peteĩ personaje a ver Akehita héra. Akehita he'i péva peteĩ karia'y che ndaikuaái mba'épa la Vaina he'i la hapicha, ha'e umi ñe'ẽ, ha'e había sido guardakuéra, ha umi guarda ijérga vaino, ñorsa, ha entonces ha'e vaina oñeaccidenta vaipa peteĩ díape, yma guarda pues ha'e ha oho ára la chivera-pe ha ohasa la yma ári la rueda, ha are oiko muleta de pesa. Ha nde topaha ivai upéicha. Ha upéva la iñe'ẽ. Ha entonces averiguase che mba'e piko, mba'e piko kóva la mba'e, che ndaikuaái ni héra ni la ijapellido. Había sido amarilla ha'e la ijapellido ra'e. Ha entonces peteĩ díape ore rokoteĩ ore club la ore barrio ha oho ha'e la che hermano oĩ de presidente ha oinvita chupe avei oho hag̃ua ha unos cuantos empresarios ohecha hag̃ua la jugadores-kuéra. Ha entonces mávapa ikatu ogueraha pe la remborahu la ore club. Ha oguapy oĩ la empresario había sido la amarilla ykére, Aquetita ykére oguapy. Oguapy ha opa iépe ha'e oñekompara ijehe la jugador-kuéra, la jugador del club. Ha upéi katu la empresario ojapysaka che amarilla he'i amarilla chuta porãma la gol amarilla he'i entéro la jugador he'i amarilla ompara ijehéve amarilla. Péro Upéva ore apytépente ha'e la oipurúva, upéva oipuru la jugador-kuéra. Ha la empresario mañana hese hína he'i oho che hermano rendápe opa rire la partido. He'i chupe che hermano-pe, Oma'ã porã porã la pende jugador, he'i chupe, pero pariente memetéva che ha'ekuéra he'i chupe. Ha mba'épa he'i chupe? Ha amarilla memetéva la ijapellido he'i chupe. Che hermano ipy'apy. Y así personaje opaichagua personaje che arrevivi jey la che relatokuérape ani hag̃ua ohasa rei ko Mariscal López, Mariscal Alivio, oĩango ifamoso ha oimeraẽ guive ihistoria ha ã che personaje oikuaa che barrio oikove. Heta avei veterano del Chaco ha oñembyaipa guive mokõi simpático Balmaceda guive ehendu la irelatokuéra ha ividakuéra. Ha entonces che ahai jahechápa ndovivimivéipa hikuái a través de los relatos. Ha upéva la che misión, che la che vecino-kuéra, la prototipo, a mi prototipo paraguayo re ahai. Hablando de prototipo paraguayo, upéva ndaha'éi umi mesa-pe voi. Ojogua chupe. Oreko peteĩ ore irũ ha'éva escritor avei ha ikatupyryeterei. El mejor, uno de los mejores escritores en guaraní. Ag̃aite ha ohai pe Perú rembiasakuére avei ha'e ha che poinsta ani pe pohasa rei pende pendehegui ko ñande ára mbyky ko ñande ára ha ani pe peñeha'ã pehai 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 ha peheja pe tapykuere ikatu hag̃uáicha oĩ mandu'a hesekuéra avei. Heta jareko ñande personal prototipo-pe ñande barrio-gui katuete jajuhúta ha umíva umívare jahai arã ikatu hag̃uáicha ñanemandu'a hese. Ko'ápe mitã porãve hína ha'ekuéra ohai avei heta chendive ha ronohẽ revista, libro ha mba'e ñandivekuéra. En equipo romba'apo. Hasta novela llegamos a un grupo, sacamos una novela trabajando en grupo. Cada capítulo peteĩ alumno ojapo, ha che aorienta chupekuéra. Ha ojapo hag̃ua seguimiento. Era sobre la vida de Pastora Concepción Céspedes, que era la heroína esa que se fue detrás de su hijo en el Chaco y murió su hijo, le enterró a su hijo, los huesos de su hijo y se quedó ahí a vivir toda la vida, hasta morir. Bueno, avy'aiterei ko pe che rendu haguére ha sapy'ánte pe che pytyvõsemírõ avei ikatu che pytyvõ hína mete Sabina mesápente amoĩ ha jaikuaáita porque ha'éngo la omanda digo che entonces ha abahántema che entonces. Ha aguyjeetémante pe pejapysaka haguére che. Ah, Joana, tiene en este momento son cuatro libros distintos, 30.000 cada uno, 120.000 los cuatro, para los que quieran de paso una colaboración para con el hijo que se está recuperando. El profesor Lucino Rodríguez Baroffi es el siguiente en nuestra lista de invitados, recordando estos 12 años de escritor Róga en la Casa del Escritor. Esta vez lo estamos haciendo acá en el Ateneo. Queremos agradecerles a todos ustedes los que están acá participando de distintos lugares. También tenemos allí la presencia de dos caros amigos de Suyi y Manfredo que acaban de llegar. Así que bienvenidos, están en su casa. A todos. Tenía preparado hoy, antes ni oĩ prenda siempre Le quiero pedir al profesor Lucino que nos pueda él presentar también dos obras que él más le gusta, o más quiera hacerle escuchar primeramente. Ok, y ya llegué la primera dos composiciones por cada uno. Maitei, maitei mba'éichapa ñande pyhareve asaje porãnte ajépa. Ápe ko ñande róga guasu kóvape. mbo'ehára Mario Pavetti. Mbateko doctor, tranquilo. Ahángete pérupi namombyryiete angeteherãiténte. Dionisio, doctor Dionisio Freitas Lecoski. Universidad Nacional Itapúa pegua hína, Upéicha, Kalo, mbo'ehára Kalo. Papapykuaahára. Ha'etéma. Upéicha, ha hetaiteve avei ñane irũnguérahápe oĩ ko'ã mbo'erekoharakuéra, mbo'erekokuaaharakuéra, Gloria Antunes, oĩ Antonino Campos, ha oĩ Estela, María Estela Campos Insaurralde, mbo'ehára Paulino. Avei che koty. Elvira Elvira, Elvira. Ay, che jára, mango ndaha'éi ñañepotỹnte ahechaukase ñande jerovia. Oĩ, mbo'ehára David aguyje. Ha ko kuehe nde, nde rejapo jepi térã nde la tekaka rejapo jepi he'íva la he'íva amarilla, amarilla, amarilla ja. Pero mbo'ehára David ojapo la tekaka iporã hag̃uáicha ndaha'éi la ivai hag̃ua. Pues ha'e ohupi katuete ára ha ára mba'épa oñemomorã peteĩ mba'e ha La, la once y media, la doce mboyve ohupíma pe ambue aragua, ndaikuaái che mba'e araópepa oke, apáy ko'ág̃a jajúma. 12 y 20 oke. Eh? Las 12 y 20 oke. 12 y 20. Ha upépe, upéva como que nde og̃uahẽ ramo nde mboýpe la oguerahauka. Che ko 11:40 rupi ñag̃uahẽma. Sabina ko he'ise mba'eve David okéma hína pe hei hei che koty amosã che koty ay ay ay. Ñanemboykuhéi nda'areiete ohasa hague ñamomorã guyrakuéra ára. Umi avei ombo omoingove ko ñande arapy. Pépe javy'aite va'erã. Héra ndéma ja'éta pe guyra oĩma. Sí. Ñanemboy'uhéi, ñanemboy'uhéi ambohéra. Guyra korapýpe jeguakatini ára omotĩni ha opurahéi. Ñanemboy'uhéi mbarakavoi ka'aguy jari okerambipu. Ñahendu ynambu oity yvytúre aipóna moñúre ipu mombyry, kuarahy mimby charáta opa ha guyra tata jajuhu pañúre. Ka'aguy guasúre kaninde gua'a ha marakana, pa opurahéi yvága pohéi ku ñaimerõguáicha guyraita oĩháicha oñohenoimba. Churirĩ chahã, aguapeaso, to'ĩ taguato ryguasu omuña. Osapukaipa ku pyju Guinea ñanandýgui osẽva iñangekoipa. Ijahy'o porã korochi reñu ku ñandu guasu oñeñanduha, ha karakara aka'ẽ ha ano oime oipohãno ryguasu raity. Ha kirikiri ahẽ itapykuéta ombokokoréta ag̃aite avei. Ñanemopirĩ ãva ono'õmbárõ omoñarõmbávo jagua jepeve. Mbyju'i oveve oñembosarái arua iñandái ijayvujoa. Tuguái jetapa ku chimitẽpẽ ha jakavere oveve ky'a. Amo jahecha pe ñúre tetẽu iñarõ tetẽu oporomuña, pykasu suinda jeruti havía sái hovy sarĩa ha ñapurũtũ. Ynambu guasu Martín Pescador ynambu silbón oturu ñe'ẽ. Pyku'i osẽ okaru faisán Codorniz oheka haity guyraju. Oime chululu guyra mbatara, okáre jaha ág̃a jajuhúrõ tangara picudo, mbiguatĩ oiméne pirĩrĩta okẽme toúta ijayvu. Ha tañahendu masakaragua'i purahéi rory ombarakapu. Karãu ype'ũ piko akua ñahendu ombota ombokua mbegue. Yvytu hasẽ oipejupo'i tataupa mimi oñeñongatu, pykasu okaru oñe'ẽjoa aníke ñuhã oity ynambu'i. Opa ñakutĩ mytũ ha jaku ypetĩ uru guyra itape cháke pitogue ichugui he'i ha ikoni koni ku pyku'ipe. Tĩngasu osẽ oñeñanduka ha oyta joa guarimbe ha ype, tujurýre osẽ hípa ypa ka'a tujuju hakua guyratĩ ndie. Amo yvatete oveve yryvu, oiméne ohetũ mymba re'õngue. Guyra mochore atĩ ñahana chopĩ ha tukã oahy'o joyvy. Guyra akãpoty ára ombojegua, kachilíto ojáma inumby avei, pyhare rei guyra kerana tapénte hupa opo ha opo. Hasẽ ojaheko guyra g̃uaig̃uingue. Ha chirikoe opombohovái, ne ndaijojahái suruku'a Aurora viudita ohóma jaíre oipyaha. Ha hóko pytã ag̃aite oñe'ẽne, hapykuerieténe hoko'i vaka, ijeguakapa pyku'ipini ha yvyjakumi oñani oveve. Moõpa oime kuchuvi guyguy? Kurukáo hovy ningo iporãite, makãguã ahẽ lui ryevu ñakyrã omombu ñande apysa. Péinama oja membe'i akãtĩ ha taguato'i iñarõrasa. Iñangekoipa guyra ñe'ẽngu ha imarangatu guyra tupão. Parakao no'õ ombarakapu ha oñombojaru ahecha guyra amo ñorairõ kupyju oikutu ikupy iju hapicha oha'ã. Ha anambe ijoha upe ipurahéi. Asaje ndokéi ku hogavy'a kogoe Alunsito hógagui nosẽi ha ojapajeréi ýpe panambi. Pájaro chovy ha pepo asa. Ãva ko yma che ndahechavéi. Nañahenduvéi ave guyrapu ãva kurusu ote'õ ãva ikurusu ote'õ ha opa. Oñemoñuhã ndojahe'ovéi ndajaikuaavéi ni che sy ha sy. Tañahendu'ỹ aniangamo'ã po'a'ỹ rata ñande roveve. Guyra porãite pyti'a ñumi, ã mymba meme yvága aguyje, anína avave oha'ã ojuka opáta guyra ko'ẽramoite. Péva he'i ajeve 9 de mayo 2024-pe. Ohai. Heta umi ndahechajepéiva yma che mitãme aju ahecha pe Harry Potter. Upe heta aju ahecha. Ndaikuaái che che akãme oúvante pues amombe'úva ndaha'éi peteĩ ñe'ẽryru avei la che akãme. Ndaha'éi vyrorei ojapo, imandu'apaite guyrakuéra réra aparte omohenda jey aja. Omoĩ chupe la ritmo poético ojapo pe hembiapokue. Ña jajepopete jeýna chupe. Ha péa ipapárã mboýpa oĩ upépe. ndaikuaái mboýpa. Más de Ndaipapái che. Ne rembiaporã ndaikuaái che rejapómava yvyrakuéra réra rehe, ajépa pe yvyrakuéra oñeñongatupa avei hína pe herakuéra ha ikatu hag̃uáicha. O sea, pépe Aguereko peteĩ, oiméne oguereko 45 estrofa mba'e, peteĩ che mandu'a hápena diaria ndaikuaái aikuaaminia guive ndajaikuaái arã noĩri voi. Lo que desconocemos no existe, upévare he'i oĩ pe ñe'ẽ guenohẽ he'i nde inventa he'i ndoikuaái haguére ha'e oimo'ã nde ndetavy Ha upe he'i karai ajuhúva he'ise mba'éicha ja'e la loro la guaraníme he'ise. Ha che heta oĩ ñandái, oĩ chiripepe, oĩ marakana, hetaichagua oĩ ha che. No por loro mba'éicha ja'e. Ha upépe nde ere peteĩ ñe'ẽ aikuaase añetépa ndeikuaái che upépe Parakáu. Parakáu oho ikehápe he'i loro veve ohóva pe Parakáu añete la la loro, loro en general péicha. Ore oĩ peteĩ ore valle gotyo peteĩ tenda héra Parakáu, ha che aporandu va'ekue la che rúpe mba'épa la Parakáu ha omombe'u va'ekue che ha'eha peteĩ gua'aichagua. Entonces acuérdate realizar la loro outiliza como Parakáu ikatu hag̃uáicha ojekuaa upéva mba'éichapa jaipuru va'ekue. Ápe og̃uahẽ avei ñanemoirũ mbo'ehára Mauro Lugo, ha'e omyakã hína ha'e yta Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽme, presidente de la Academia de Lengua Guarani. Ejepopetemi avei chupe. Omomba'eguasuiténte hína pe mbo'ehára Luchi rembiapokue. Hetaiterei guyra réra ha mboysýi ha ndaha'éi peteĩ ñe'ẽpoty reimínte hína pe ojapóva. Pe ñane remimbo'ekuéra ñanemandu'apaitéta umíva reha ikatu voi oiméramo ha'anga jepe jahechakachaka jaho chupekuéra ha tuichaiterei ñanepytyvõta. Ha ajeurese jey mbo'ehára peteĩ peteĩ hemby peteĩ ndéve. Ha upéi ko'ápe ñamomaiteíta mbo'ehára ikatu piko upekuévo ojapo peteĩ hérape aja ñanemandu'ávo. Ha pe peime mokõivéva misionero, nde nda'éi misionero, nde cordillerano, ha nde ro'ysu nda'éi misionero, villarriceño. Ha upéicharamo, con el respeto que se merece una recordación a un querido profesor que lastimosamente falleció esta semana, trabajó muchísimos años con nosotros, una persona muy querida, incansable, el profesor Delfín Ignacio Pérez. Entonces quiero pedirle a Lucy si es que por favor puede dedicarle esta siguiente composición, más allá que sea una dedicatoria así por el tema, que esta poesía sea en recordación al querido profesor Delfín Ignacio Pérez. Oĩva, oĩrõ oikuaáva mbo'ehára Ignacio, mbo'ehára Delfín-pe, ha'e che jetipo, primo hína guaraníme jetipo. Primo jetipo, prima jetipe, sobrina jetipa ha sobrino teju, upéva guaraníme. Oimérõ he'i nañahendúivaha, noĩmbái oĩna peteĩ aranduka poty ñane akãme. Ha oiméramo che aguereko 53 años chemandu'áiti umíare, nderehechaséi la ityarõvéva mba'eichaitépa oiméne oikuaave hína. Ndajumo'ãi ha'e ápe ko ára guive vaka ha'etaha kavaju. Bueno, ahendu va'ekuénte amombe'u jey. Mbo'ehára Josefina Carabaroffi che prima hermana, che jetipe ha iména Ignacio. Ore che añeñandu guive aikuaa chupe. Ha'ekuéra omendáma va'ekue la che añeñandúrõ guare. Ha aiko va'ekue oĩ ha'ekuéra la hógakuéra ykére aiko va'ekue che. La ore sy ryke róga ykére che aiko va'ekue. La Belén Baroffi Fernández la che sy ryke. Ha imemby kuña hína la Josefina ha iména hína mbo'ehára Delfín Ignacio Pérez. Ha'e he'i haguéicha mbo'ehára David Galeano, ha'ekuéra ymaiterei guivéma oñondive omba'apo hikuái. Ndaha'éi ramoite. Ko'ág̃a haimete 40 mba'e ajépa mbo'ehára. Haimete 40 áño omba'apo hikuái. Ha o ojapyhy chupe peteĩ mba'asy ACV ha oguerahaite voi chupe. Entonces, kóva ko añe'ẽpoty reitýta. Amoñe'ẽta nde la ñe'ẽpoty reitýva. Amoñe'ẽta. Jejurumbotýramo héra péa el 10 de mayo de 1770. Péa yma guare, oĩrõ guare Carlos III España-pe la rey ramo. Oguenohẽ akue peteĩ Real Cédula ha upépe omboheraguapy upe Real Cédula ha he'i noñeñe'ẽmo'ãvéimaha mba'eveichagua ñe'ẽ ypy América pegua oĩva guive España yvy poguýpe ha'ekuéra ou rire pe 1492 ha upéi oiko rire las bulas alejandrinas allá la intercaetera menor Intercaetera mayor ha upéi katu ou Tratado de Tordesillas 1493, 1494. Ha péa línea imaginaria del Tratado de Tordesillas ombojapo la yvy peteĩ pehẽ opyta Portugal poguýpe ha ambue pehẽ opyta España poguýpe. Ha España poguýpe opyta guive 10 de mayo 1770 guive noñe'ẽmo'ãvéima mba'eveichagua América pegua ñe'ẽ ypy ni peteĩ he'i upe Real Cédula. Ha péa jejurumboty ambohéra kóva ko ñe'ẽpoty. Jejurumboty. Colonización ku Carlos III tetã España rey raka'e yma ijapykaverápe oguapýrõ guare, ojehu peteĩ mba'e vaiete ñanemyangekóiva ko'ág̃a peve. Mba'eichagua tavýpa raka'e ojo'o iñakã ha jeve América yvýpe España poguýpe oĩva guive? Te'ỹigue ñe'ẽ oñe'ẽva guive ojejurumboty, aníke oñe'ẽ. Ára 10 de mayo 1770 arýpe oiko ko mba'e ahẽ, ondyvu opyrõ ha ojapyharáva ñande akatúa ári. Raka'e hikuái pytagua ñarõ rekosagua'a. Cédula Real rupive monarca ou omboyke ñane avañe'ẽ. Omboheraguapy upe kuatia ha upéa rupive oha'ã ku'ýpe ojuka hag̃ua guarani ñe'ẽ. Ha ág̃a peve ko oĩ gueteri ko ñande apytépe ku huguy hi'ýva. Ipy'a España ha heko colonia va ha oha'ãva gueteri omboyke ko iporãitéva ñane avañe'ẽ. Ãicha ñahendúrõ ñande apytépe oĩha pya'éke japyoi hevíre, mburuvicha mba'érõ ñamongúi jaity taha'e mbo'ehára ha iñarandúva rérape oikóvare japyoi avei. Ãichagua guara jaguárõ oiko ñande ndajaipotái. Ñande Paraguái tetã porãitére ha mba'e ndo'ái. Naimembymeg̃uái isãso guive, ha'e ha umíva ndaha'éi imemby. 10 de mayo de 2024 pe Paraguaýpe ha ikuaa. Ha'e hína mbohapyha he'íva hembiapokue ko pyharevépe. Estamos celebrando 12 años de la Casa del Escritor con los escritores que están presentes ya en este momento. Se sumó el querido profesor Mauro Lugo, decía presidente de la academia, y acaba de llegar el más capo de todos, ¿verdad? Va abogazado luego, oye, además, obrero, por tanto, Miguel Ángel Mesa. Así es que estamos muy contentos en esta fecha tan especial. Ha ame'ẽse ajerurese mbo'ehára Mauro-pe he'i hag̃ua ñandéve peteĩ hembiapo ág̃a upe mboyve, oĩ peteĩ marandu iporãva hína tekotevẽ opavavete jaikuaa. Pe academia-ngo ombosako'i hína peteĩ aty guasu ha hi'ãite ág̃a peẽ peimembaite upépe. Va a ser un gran encuentro, un congreso que se va a realizar, él nos va a indicar la fecha, la hora y el local, la invitación para que todos podamos concurrir, todos. Acá no es una invitación solamente para los que estudian, para los profesores, para toda la gente que quiera participar. Invitado allí Manfredo y Zuli también, los fanáticos del guaraní, así es que podamos estar. Cuanto más invitemos, mejor, porque lastimosamente, así como contaba, y una circunstancia tan triste, que yo creo que a todos, ñañandu, a guaraní ñande, ñande ñañandu, ñande rapicháva. Ahí jaha jahecha mba'e, ñamaña hese, ñande ñañandu. Y lo que decía el profesor Rubén, en esta triste circunstancia que le toca pasar, un hijo con chikungunya, hoy en día se tiene que dializar día de por medio, una situación bastante delicada y él como padre teniendo que ayudar. Nosotros no tenemos una instancia a nivel de gobierno que pueda atender las necesidades, en este caso que tienen los artistas, como cualquiera, ¿verdad? Entonces también acá se da un caso muy especial. Tenemos una academia que tendría que recibir del Estado el dinero que corresponde porque está presupuestado. Apenas no sé, no sé, no sé. Ah, así, academia. Entonces, el otro día conversando con el mbo'ehára Mauro me decía que ya pongan alguna cosa, ya ponen algún movimiento guasu. Es ser posible que cada uno venga con 50.000 y ese día va a llevar un certificado, va a participar en un excelente congreso y sobre todas las cosas vamos a ayudar a esta academia para que pueda fortalecerse más. Apéa ha'e ñañande mba'eichaitépa upéi hi'ári ikatu ramo peteĩ ne rembiapokuemi mbo'eha upéi ndejavéta hína ñañepyrũ hag̃ua. Oĩ porã. Tañandepyhareve asake porãite mante avy'a aime hague rehe penendive. Ha ñandéko la ñane retãme ijetu'uve ha ijetu'upa opa mba'e rei ñañe'ẽramo ñaína ñane ñe'ẽre ha ñande rekoteére. Ha katu umíva umi mba'e nañanemboguevíri, nañanemboguapýi ha nañanemuñái avei. Ore roikuaa roína academia-pe ore korasõ renyhẽte ore kerayvoty. Ha upévape ore kerayvoty hína ñande kerayvoty, ñane retã kerayvoty. Upéva rehe umíva umi mba'e naoremuñái ha anicheva'erã ñanemuña ñañombyatypa guasu ramo, ha upéva upe mba'e ha'ete ku ñanemoñembyasyséva hína ñambojere ipy gotyo ha tañanembovy'a. Ikatu hag̃uáicha añetehápe ñane rembipurúvo ñamba'apo, tañanderapykuere porã ha tañamoakãrapu'ã jahávo upe ñane rembiaporãtee ha'éva hína ñamba'apo ñane avañe'ẽre ha ñane retãre upekuévo. Ha upearã ore roime ha ápe roime peteĩ aty pyahu, tamaño mbo'ehára Davíde, ha ha'e oĩ la comisión directiva pyahúpe, ha'e hína director de promoción, defensa y promoción de la lengua guaraní, ha añetehápe ha'e upépe upe hendaite voi hína ja'evarãrõ ha'e voi omotenondepáramo péro ko'ág̃a ha'e ojepytaso upéva upe tendápe ha ñaño oremoirũ mbarete ha ñañomoirũmba guasu ñaína. Amaña avei ápe che irũ Lucino-re ha ha'e tesorero upepegua, pero la tesoro ningo osẽ og̃uahẽ. Pero og̃uahẽta hína la tesoro ajépa ñandéve g̃uarã. Porque la tesoro humano jaguereko ha upéva ñande ñakonvertínte arã hína peteĩ mba'e ñaikotevẽva, pe tembiporu opaichagua ndaha'éi viruñónte. Opaichagua tembiporu upe ñande rogarã, umi umi mba'e ñaikotevẽva, porque ko'ag̃aite peve ipoi ñakã ári ajépa. Ha che ndaha'éi partidario de ñakanta miseria, pero ñamombe'u mante la realidad. Ha ko'ag̃aitéramo ipoi ñakã ári, pero upéi ág̃a ipojovaivépe ohenoijoáta hína hóga tee guive maymavéva tapichápe og̃uahẽ vove upe hora ha upe ára. Néi, ha ápe Rubén avei oreirũ, Paulino avei, Miguel upéichante avei ha ñande poeta guasu, el poeta mayor voi ogueró chupe peteĩ karai iñarandúva avei, ha ndareíri hína pehendúta pe ag̃aite hína ijurúgui umi ñe'ẽ poty iporã añetetéva. Ha néi, upe aro'ópe ha upevarã ko seminario internacional oñembosako'íva hína en seis encuentros. Oñepyrũta hína ko junio el uno, Teatro Municipal San Lorenzo-pe, ha upéi ohóta hese cada mes, cada primer sábado ojejapóta hína ohóvo, noviembre peve ojepysóta. Ikatu hag̃uáicha ñamoingove la ñande yvoty guasu hopéma osẽva ñandehegui hína, ha upéva ñande jajapóta oñondivepa, ñamomba'apóta ñane kurundu, ñande rekove ha ñane korasõ aje. Néi, péa la idea. Ha ág̃a péva osyryrýta oĩne pe afiche ñande apytépe pejesareko hag̃ua, peñanota hag̃ua avei por internet pe formulario rupive ikatúva peñanota ha la ñande secretaria de la academia ndive pejokupytykuaa la upevarã. Ha néi, chéngo kóva ko mbyky'i ha'ese hína ñande ko ñande va'erã. Ñande hag̃ua ñandetéva tekotevẽ jaikuaa térã ñañeporandu mavaitévapa ñande, pe ñande añetegua. Ñamyesakãrõ ñoite ko tetã rembiasakue ikatúne ñambohape, ñañandu oñondive ñande ojoeguaha. Ñande ko ñande va'erã. Upéi ae joaitéma ñane ñe'ẽ opurahéine irundyve yvytúre ha yvy jepysokue. Guarani moñarekuéra japáyna jaguerojy, jaguerojy. Ko'ẽju kerambipu ndive kerayvoty jajaipa. Pohenói che pojováipe, pejumína jaipykúi jaguata tape pyahúre, ñandéko ñande va'erã. Péva peteĩ. Mauro Lugo-pe avei ñanepepirũ hína 1 de junio, péicharamo las 8 de la mañana guive Teatro Municipal de San Lorenzo. Ha umi oiko mombyryvéva ikatúta hóga guive ae. Ápe ojejapóta hína pe inscripción para la participación virtual umi mombyryve oikóvape g̃uarã. Ñaiméva ko'águi jahapaite ha ñamyenyhẽ arã pe koty guasu ág̃a el 1 de junio, sábado 1. Ha pe ohóta el primer domingo, el primer sábado he'iháicha mbo'ehára Mauro. Ñahendu avei pe hembiapokue ajéva iporãite pe ohaiva'ekue ha'e oguereko heta aranduka ha peichahápe ikatúva jaguereko avei ñande ñambo'ehápe ñane remimbo'ekuérandi jaipuru hag̃ua. Vamos a dar nuestra bienvenida también acá a un caro amigo, profesor de hace muchos años en la Universidad Nacional de la Facultad de Ciencias Económicas, el doctor Salomón Melgarejo, que está allí presente también. Bienvenido. Péicharamo peteĩ ñande reta hína ko pyharépe. Oĩvo ko'ápe ha'ehaguéicha peẽme peteĩ kuimba'e ikatupyrýva, hembiapo porã he'i voi Mauro. Ha ñamaña'imi upéicha hesénte ndaha'éi ku ojojapáva pe Péa ikatu oĩna che ñamotenondéntema péa oĩna Miguel Ángel Meza, un señor escritor, el poeta de más producción y de mayor calidad en la producción. Oje'e voi he'i haguéicha mbo'ehára Mauro, el más destacado en ese sentido, Miguel Ángel Meza. Es un lujo para nosotros que esté presente hoy acá. Je'i ñañepyrũ mboyve ha'e voi kuri peẽme hasy ko'ãve ñembyatypa hag̃ua hína. Opaite hína ko pyhare. Ha péva ndaikuaái si bombero-pa osẽ va'ekue, pero oĩmbaite hína. Oĩmía oupaitéma. Hemby ñande peteĩ kuña ag̃aite og̃uahẽta hína. Ha pépe ndoikomo'ãi la, pépe ndoikomo'ãi la bendito tú entre todas las mujeres, péva peẽta hína, bendita tú entre todos los hombres hína ag̃aite og̃uahẽva. Peteĩmínte hína pe kuña oúva, ndaikuaái oúmapa limpio ndoúi. Ah, oĩma iglesia. Moõpa irmã? Ah, ne'ĩra. Ah, bueno, oúta Amanda. Ikatu ñahendumi ne rembiapokue Miguel Ángel, la peteĩ maiteimi opavavéva. Ha hablando de bombero, néi, mba'éicha tapichakuéra ñande pyhareve asaje. He'íko hikuái ko che katupyry mba'e che piko ág̃a la arandu ruvicha oĩva ko yvy apére. Ha'endu isério amo Luchi he'íva, pe Mauro he'íva, atĩeterei voi ko porque che ko aju ku yvyroreirã kuri. Che mandu'a aju kuri campaña pe ko oĩmimi va'ekue, ndaikuaái ko'ag̃aite peẽva, jakare. Ha upévo ou chakãme kuri jakare pombéro rehegua. Jakare pombéro. Héẽ, ha kóva oikuaa añetehápe ndaha'éi osẽnteva. Yma niko ka'aguypépe che vállepe ohoitemi mitã ore mitãrusu péro ohoitemi la jakarépe. Sapy'ánte rosẽ porã, sapy'ánte rosẽ vai, sapy'ánte sarambi sorokue oiko. Ha peteĩ jey la che vecino ag̃uiete che rógagui hógava Toto, Toto Díaz. Otro día ngo tapu voi la imarcante ha ijugua voi katu poju. Ha peteĩ jey omombe'umi che ojapo va'ekue he'i chéve, Ange pyhare ko aha'ãmi mba'éiko jakarépe aikuaa piko Jacinta he'i che aikuaa. Ha pe iména Luchi he'i chupe, nda'éi aikuaa chupe. Ha ahamíko imembykuñáko, o sea que Jacinta membykuñáko mbohapy mitã'i peteĩ imembypyréma ha upéva che la che kichiha he'i. Ha ahami chupe la jakarépe. Aha ha ñasaindy porã he'i, ha jehechapaite oĩko la jahechami arã. Ha haku tiempo, ára haku. Upéi oĩ la okẽ péicha noñembotýi la okẽ péro pe katre ojeatravesa pe okẽ renondetépe hasy nunga jaike hag̃ua ha pe kátrepe oñeno la casita ha la iména upépe ha orreguarda hikuái la ibienes orekóva hyepýva kotýpe. Péro aike mante arãngo he'i Toto. Ha oñembokarapete, oñembokarapete péicha ha pe katu oike oho, oike oho ohasa pe tupaguy rupi hína mbegue katu pono ilómo mba'e oja amo yvatépe si ymángo la ijyve ajépa oĩ pe elástico. Ha ohasa pe katu hína pe imimbeguy rupi. Upéi oĩ péicha la umbral, og̃uahẽva la umbral-pe oikéma katu la kotyahýpe. Oikévo pe kotyahýme opyta ojapysaka'imi, mba'eve ndaipóri, upémaramo ohasapaite kotýpe, upépe iñypytũma, upépe iñypytũma. Ha upe kotýpe, koty ñembotypýpe, oñepyrũ opoyvy, opoyvy, opoyvy. Ha ojuhu la mitã, ha upéicha oikuaa ma'ẽtéva la kuñataĩnape ha'e ohoha. Entonces, oiko la oiko arã, ndaikuaái mba'épa la oikóva, oiko la oiko arã umi pyharépe. Oiko ha oikopa rire, mbeekatuete jeýma osẽ oguejy la tupágui ha upe jave ohendu ochiã tupa okapegua. A la puta, calcula. Péicha omaña la oke oñemoĩ la oke kupépe omaña la ipa'ũha rupi ha ohecha pe karai Jacinta ména oho kuaru. Oho kuaru amo upépe ha opytaite itácha oñe kupépe. Upéi okuarupa ha ou jey oñenóta noñenói. Ohasami pe kotýoto pe karai. Ohasa pe kotýoto ha opyta ojapysaka hína péicha. Upéi omyendy la fósforo peteĩ omyendy ohesape péicha hína. Ha ápe ikupépe okẽ kupépe oĩna toto. Okẽ kupépe oĩna. Ha ndohecháma mba'eve la karai oguéma la ifósforo hendypámarõ oho jeýta oñeno. Oñeno ha ojapysaka hese oñepyrũ ikerangu pukumi rupi g̃uarã oike jeýma la Tupãguýpe ohóvo. Oike jeýma ohóvo. Ha péicha Jaqueo la Tupã ndaha'éi la eterei ipyguáva. Ha pe mbyte rupi ohópe hína Toto, pe karai kueráima oke hague péicha, ha ojeremi péichakue ha upépe ipyguáva pe lája, ha ojáma Toto lómore. Ha upépe ojepilláma opyta hína Toto mboyve pe ipo mokõivére péicha pe yvy rehe. Opu'ã pe Tupã oity chupe kotývope ojo'ári pe Jehasína iménape. Sarandi so'okuépe oho ha'e péro umi ótro pytã ndoikuaái mba'épa la oikóva. Upépe omba'apo rire, Toto ajépa pono oja mba'e hese mba'eve, voi oho jepi okay'u pe karaíre. Ha oho ohecháma ojatayvy hikuái hína pyhareve ko'ẽmba porã mboyve. Oho mitã Toto oñemboja ha oho ojepopete. Eguahẽ pyhẽ chupe. Ja okay'u ñepyrũma hikuái. Ha upe oñepyrũmante ho'u g̃uarã ja he'íma chupe, Eikuaami pe la oikóva ko rehe ange pyhare. Ha'éiko rehe. Oumi vove la bombero ha oremombo ore koty. Ha ikarai upévare ko pe oiko va'ekue la. Oñesũ. Jacaré Pombero. Increíble. Allí en el Delicia, propio pasar acá. El famoso Pombero Mendocino. Mbo'ehára Delicia, pasa adelante, por favor. Pepe og̃uahẽ mbo'ehára Delicia ha'e avei ñe'ẽmboty apohára, he'íva ñe'ẽmboty Pepe, Buenos días. Buen día. Mba'éichapa? Mba'éiko? Jareko hína ko'ápe umi ndoikuaáivape g̃uarã, ko'ápe og̃uahẽma mbo'ehára María Delicia, ápe oĩma Miguel, pépe oĩ Mauro, Paulino, Nelson, Rubén ha Luchi. Oguapy hína ko'ápe hembi'ekuéra roiméva escritor róga, la casa del escritor. Y le quiero pedir en este caso, Samina, ñamomitéta sapy'aite, oĩ peteĩ ñane irũ he'i chéve oje'i che ajapóta mbytetépe ñaimévo ajapose peteĩ mba'e che aikuaáva he'i. Ha upévare nda'emo'ãi peẽme mba'eve, ñahendúta mba'épa ogueru ñandéve, péicharõ javy'avéta hína. Mba'éichapa. Maitei rory opavavetépe, che ha'e upe mbo'erekokuaahára, táva San José de los Campos Limpios de Tapúagui aju. Mokõi sub-pe, che remimbo'ekuérandi rohova'ekue Jataity del Norte-pe, che ambo'e jeroky ñande purahéi rehegua ajépa. Ha upérõ guare rog̃uahẽ peteĩhápe, pe ahese hína primer puesto en danza paraguaya che remimbo'ekuérandi, Piquetekue, Jataity del Norte-pe, en nombre del Ateneo. Ha aguyjetaite peẽme, peme'ẽ hague ore pa'ũ ikatu hag̃uáicha aje'i mbo'ehára Kalo he'i kuri, Pejetypekákena, pejeporekákena, pendevare'ákena. Tovéta upéicha, che irũnguéra, ikatu hag̃uáicha ñamomorã, ñamomba'e, ñambotuicha, ñamyasãi, ñamosarambi ko ñande yvy ape ári ñane ñe'ẽ guarani, eiretéicha he'ẽva, ha heta mba'e porã jaguerekóva ko ñane retã pukue javeve Paraguaigua avei. Ha he'iháicha ko purahéi, tovékena taheñói jey ñane mba'e. Péicha purahéita peẽme. Tovéna Tupã tachepytyvõ, ha'émi hag̃ua che py'a rasy, ymaite guivéma añandu, heta ára nachemokevéi, ipohýigui ndaikatúi amoñemi. Ymaveguáreicha jekomi jey, ñane ñe'ẽtépe ñañomongeta, mba'ériko ñamboyke umi ñande ypykue pypore. Néina lo mitã ñañomoirũmba taheñói jey ñane mba'e. Néina lo mitã ñañomoirũmba taheñói jey ñane mba'e. Peikuaárõ pemopurahéi chendive. Jahayhuve ñane retã ha'eichaitéva ndahetái tetã ambue maymávagui iporãve. Yvytupópe jahecha ñane ñe'ẽ, tomyasãi tomosarambi, tojekuaa opa rupiete. Yvytupópe jahecha ñane ñe'ẽ, tomyasãi tomosarambi, tojekuaa opa rupiete. Aguyje peẽme. Ñambojokuaraimína ko'ápe ñe'ẽpoty ha purahéi. Ha ko'ág̃a og̃uahẽ rehe, añoite hína kuña kuña kuimba'e apytépe, añoite hína. Ha upéva ha'e chupekuéra ndaha'éi hína ko'ápe la bendita tú entre todos los hombres está hína ko'ápe. La profesora María Delicia también tiene una trayectoria hace muchos años. Ella es de una familia de artistas, ella es artista, pero también queremos recordar en este caso a su marido, a su hijo, a Braulio, su marido que tanto tiempo cantó por todo el mundo la música paraguaya. Y en este caso, yo le quiero pedir a Delicia que nos pueda hacer también ella una poesía. Ikatu guarani, ikatu pañeño, ko'ã guarani memete, ikatu echave castellano. Ikatu japurahéi avei. Adelante, pues. Bienvenida. Y jehechakuaa upéicha chupe. Muchas gracias. Muy buenos días a todos y a cada uno. Che maitei rory maymávape g̃uarã. Che ñe'ã hory che py'akyrỹi aime haguére penendive ko árape. Ha tajavy'ákena, javy'ákena maymáva ñaiméva ko'ápe. Ahendukáta peẽme peteĩ ñe'ẽpoty Idalia Gómez Tursi ojapo'akue ipyapýpe g̃uarã, para su muñeca, para las muñecas, verdad. Ha oñepyrũ péicha. Peichaite pevépa ha'e che jupe, Ñandejára ohayhu ra'e che rekove. Ho'a ijapesambáva ningo chéve ome'ẽ. Añemoĩ aipapa heta mba'e iporãva ha ijapytépe ajuhu che pyapy mbaretetéva. Che membykuéra michĩme che pyapy ári amongémi, ha itúva avei ahayhuetéva che pyapýpe añañua. Ndaipóri ojapo'ỹva ko'ã mokõi che pyapy, tembiapo hasy hasyvéva che pyapy ojapopa. Ha oiméramo ku aipotáva hese ae arekopa, ha ani chéne ahechagi tapicha oikotevẽva. Che pyapy oipehe'ã ku tembiapo repykue ha tapichápe ambohasa aipytyvõmi hag̃ua. Ko'ág̃a ko che añoitéma ha heta árama ahasa, ha akóinte che pyapy chéve chemopu'ã. Ñandejára chéve ome'ẽ ko'ã pyapy porãite che py'arory hag̃ua aikove puku aja. Upévare, amopu'ãta yvate ikatuháicha che pyapýpe añañuãvo Tupã ijapohare. Asapukáita yvytúre maymáva ohendu hag̃uáicha che pyapy mbaretetéva ndaipóri mbojojaha. Y ahora, y ahora quisiera hacerles escuchar un tema que siempre le canté a mi marido. Yo soy viuda, mi marido ya está en el más allá. Le canté hasta el campo santo. Yo no lloré, sino le canté en el velatorio, en el campo santo. Y cantábamos juntos este tema. Se titula Mi amor guaraní, de Mauricio Cardoso Campo en letra y música. Y comienza así. Tengo un amor tan profundo que nada en el mundo lo puede igualar. Es mi lucero encendido y en vano suspiro, no puedo ocultar. Es mi divino tesoro, a quien tanto adoro con tal frenesí. Es mi sublime pasión, tan puro y sincero mi amor guaraní, tan puro y sincero mi amor guaraní. Mi tormento adorado, ven prontito hacia mí. Quiero verte a mi lado, sentir tus caricias, mi amor guaraní. Es mi cielo en la tierra, es mi sol tropical, es mi aurora tan bella y en vano suspiro. No puedo ocultar. Aguyje, aguyje jo'a jo'a, ko'ápe mbo'ehára María Delicia-pe. Es un honor que nos acompañe hoy, que esté cantando y aparte de eso recitando con tanta calidad. Aguyje mante mbo'ehára. Ha he'i ha'e kuri peichaháguipa ikatúne Elvira, ndépa nderehasaséi eremi peteĩ ñe'ẽpoty. Ñe'ẽpopete, no, ejúke ko'ápe, che rohendúma hína. Así que Elvira también una destacadísima profesora, aparte de eso, abogada, docente universitaria en la Universidad Nacional de Caaguazú, en la UNA, y sobre todas las cosas, en este caso, una gran animadora de cuantos encuentros, festivales que se hacen a lo largo de los anchos del país, y trabajando hace tiempo, sí, en tradición y cultura, un programa que llega a través de la televisión a todos, así que también para nosotros es un placer que ella esté aquí con nosotros esta mañana, también compartiendo esta otra cosa que le sale muy bien, y esa otra cosa es la poesía. Moõ piko nde eikuaáta che aikuaa ha'e che mbo'ehára. Siempre cuando ndepoíramo pe kánchape, oiko pe pyta ryrýi, ajépa ha ko'ág̃a che pyta ryrýi pe che korasõ ryryipa ndaikuaái che mba'épa la ojehúva chéve ha katuetei pe yma che mitãme. Che niko oiméramo peikuaáta che rembiasakue, ajépa, soy producto de la nueva reforma. Pero yo era de la vieja reforma. Ha'éta peẽme mba'eichaitépa. Aiko va'ekue che reñói peteĩ táva hérava RI Tres Corrales, Takuakoraguáre. Ha upéi rohasa la escuela Coronel Oviedo-pe ha la Coronel Oviedo ningo castellano hablante hikuái. Pe ocho áño aguerekópe aju aiko la Coronel Oviedo-pe ha aity voi che mboka. Naikũmbýi mbo'epy ha upépe katu añeñandu'ipaite ha añeñandu voi ndahasamo'ãiha la grado. Akuarupa che kasõme entéro pore ndaikuaái mba'éichapa ajeruréta la permiso aha hag̃ua la baño-pe ha ndaipurukuaái voi ave la baño moderno ajépa. Ha péva pe arýpe che réra avave ndoikuaái chivítape añehenói. Ha amoete hapópe che mbo'ehára avei ja che renóima upéicha. Ha pe bullying pejéva peẽ ajépa ndaha'éi voi ombojo'a voi katu hi'ári la ohechámaramo akuarupaha he'i y no hizo popó también. Ndaikuaái che la popó umía mba'épa he'ise ajépa péro opyta grabado upéva upe ñe'ẽpe che akãme ajépa. Ha ambue arýpe chemoinge jey hendive che ru, aike jey pe tercer grado-pe ajépa ambojo'a jey. Ha ha'e ajapómante va'erã alguna cosa che rayhu hag̃ua kóva ko che mbo'ehára. Ha añepyrũ ajerokýta, ha ore ningo ore rógape oñuakãre péicha roime, nueve hermanos, ha pe catorce áño ryepýpe mama je imembypaitéma avei imembymía, ja pe pehecháta hína che heta oĩ che memby jey hína upe la che che pehẽnguekuéra ajépa. Ha ndaipóri ojogua va'erã che la che typoirã ni la che sãirã ajépa. Apurahéitaramo ndaha'éi la che pyporãpa. Ha katu hemby chéve arrecitáta. Ha ajapóta kóva ha'e mbo'ehára che rayhu hag̃ua. Ha péva ha'e chéve ramo g̃uarã peteĩ tapykuegua ha tenondegua. Chéve ramo g̃uarã pe ñe'ẽpoty chéve ha'éva hína pe chemoĩva ko'ág̃a aime hag̃uáicha pene renonderã. Upépe che añeñandu mbo'ehára che rayhuha ha avei pe che chekatuha. Ajépa. Ha upe ára guive añeñandu porã che rekovépe ha ajuhúvaicha che rape, ha ivaírõ nda'ivaipái upévare ha'e peẽme, pórke soy parte de la vieja reforma, pe arrepetíramo guare, ha ko nueva reforma-pe che rupytýma pe guarani ñe'ẽ. Ha che ru ningo tapicha iñarandúva, ha ha'érõ chupe g̃uarã che la ivaleve a la múndope ha okonsegi chéve la che livrorã, la ñe'ẽpoty rehegua. Ha che poi kánchape ajépa. Ha heta jey che kóva ko ñe'ẽpotýpe, ha ko'ág̃a ko che pyta ryrýipe ndaikuaái la chemandu'apátapa hese ha nachemandu'apáiramo katu pepillátama voi ajépa. Ha kóva ko ñe'ẽpotýpe hetaiterei mba'e che oĩ aikuaáva ñe'ẽ ha oĩ ndaikuaái va'ekue, por ejemplo la palabra secuestro. Che péa ndaha'éi va'ekue parte de mi experiencia, mi vocabulario, no nohenduguasúi va'ekue aje. Ha katu oĩ kóva ko ñe'ẽyvoty ryepýpe, kóva ko arandukápe, ha ndaikuaái va'ekue heta mba'e upéramo guare ha ko'ag̃aite peve katu oikóiti ñane retãme ha ñande apytépe. Ohai va'ekue ko tembiapo hérava Damasio Arsenio Colmán Silvero ha'e táva Nueva Londres guare, ha héra Guyryry Apyrã'i. Mba'e piko la ojehúva ñane retã porãitépe? Ñorairõ ápe ha pépe ñe'ẽmegua ndopavéi. Ko'ẽ reko oñoikarãi ndojohayhúiva tekove, popinta ha mbarete ñane retã okytĩ. Ñahendu manterei secuestro, asesinato, jáma katu asalto oñemundapa viru oikóva ko guyryry. yvy ipy ni iñakã'ỹva ñane retã oisu'úva nahi'ãri ohopuku. Mba'e piko la ojehúva ñane retã porãitépe, mba'e pochy apytépe jaikopáva enterove, ñaño pytyvõrangue ñamopu'ã ñane retã, mboriahu mba'asyrã hetave káda ko'ẽ. Mba'ére rekohakuéra oipota ha oipotavégui, mboriahúpe ndohejáiri oguereko mba'eve, ñaimo'ã ku apyra'ỹme ohohára vove, ohótava hendive upe ho'upa'ỹva'ekue. Aguyjevete. Un asiento más. Acá llegó lo más importante de todo. Así que el resto, sí, bacano. Llegó acá Amanda Pedroso, un aplauso para Amanda. Lleva muchísimos años, no solamente en el ámbito de la literatura, ella tiene una producción muy importante y es también periodista de hace mucho tiempo, y para nosotros es un poco el alma mater de este grupo que es la Casa del Escritor. Hoy cumplimos 12 años y esto había empezado justamente con una llamada de Amanda a unos cuantos de los que estamos acá, nos reunimos en algún momento y Paulino de por medio. Lastimosamente hoy no está físicamente, pero está espiritualmente con nosotros nuestra querida Mabel, la hermana de Amanda. También un amigo muy querido acá, conocido de varios, el doctor Víctor Tomás, que se encargó de redactar los estatutos, y con ellos también, obviamente, dos grandes amigos que hoy por seguramente las circunstancias no pudieron, algunas circunstancias no pudieron llegar todavía, Mario Casategui y Chiquita Barreto. Entonces, le damos la bienvenida a Amanda, que se está sumando acá al grupo. Y mientras Amanda prepara algo, ¿ya? Por alguna cosita va a hacernos escuchar acá Amanda. Le quiero pedir al que empezó, que es Paulino Gómez, que nos diga otra vez dos poesías. ¿Sí? Aguyje. Ah, ndaikói porque año amombe'u solo mitad nada umi pukarã'i ella kóa. Ndaipukúi voi o sea no ndaipukúi este peteĩ karai oka'uhára oiko. Ka'u la karai ha pe ára he'i la hembireko anivéna he'u caña he'i chupe péva nerundíta he'i. Ya ndegueraháta tape vaíre anivéna he'u he'i. Ha peteĩ ára tuichaite ka'u jeýma og̃uahẽ hógape ha he'i che, mba'éiko la ejapo jeýma, hetáma ha'e nde ani he'uvéti he'i. Ha mávape la véti echa nde celosa jeýma hína. Ha otra oiko la peteĩ comisario pe la fiesta la icumpleaños la comisaría la comisario ha Upéva tu moko'íe como como ka'u tuichaite una comisario oho la oguaha la baño okuaru ha pe osẽnguévo oguina nombyatýi nombotýi la isérra ha he'i osẽ una sola mi comisario mi comisario he'i la gente renondépe nde siempre nde abrí omboty nde ka'u ohopa la gente mi hijo mba'éicha nde rehecha che orosapukáita gente renondépe dónde discreto ha ndéko ha che péicha añemboja ehasako che mi comisario ne ministerio rokẽ ojeavri hína che ha chekuaátama he'i. Ha upépe agosto oiko la día de la gente de policía, tuichavéta omba'apo la comisario. Ha la mitã'i la obra. Mi comisario he'i chupe, ne ministerio rokẽ ojeavri ha ne ministro oakavena he'i. Heta mba'e jareko ñañeko'ẽmbáta la jaháta. Una vez peteĩ ingeniera de apicultora he'i che mbo'ehára japomína kirirĩ ohoty la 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 reina he'i. Ha che che la káva ipu'akáva umi la japo porã la pya'e ha che por la kávape la japóta ha'e. Ha pe guapy hi'ãrõ che Javi verá la terere aína péa ou la yvotykua ógape. Oguejy hese la káva, upépe che pojéra che haihára ahai, ambohéra eiru peve. Ou ha oho eiru pyryrỹi ojere ipepo tyapu ojapo ikundaha yvotyty, oĩháicha yvoty peteĩ teĩ oipyte, ipýre ichovi yvoty kotyku'i eirarã memete, ipýre oipyaha koty'i eíra rendaguã, péicha ojapo he'ẽtéva irete káva katupyry. Oĩ mokõi la oñe'ẽsakue Chiquita Barreto mba'e peteĩ héra pero este ko'ág̃a oje'eka japo traducción. traducción amoñe'ãsa, algunos ndogustái, pero he'i la ñamomichĩha la guarani Arnaldo he'i kuehe. Ha he'i la ñamomichĩha, chéve g̃uarã pe ñamombarete, jahechuka hína guarani ñe'ẽme opaite mba'e jahaha. Ko'ág̃a japo heta tembiapo hérava he'íva este, che he'ína che rembiapo ñe'ẽ'asa térã ñe'ẽarandu hekombo'éva. Sabias palabras que enseña. Péva osẽta jarogáma 500 oima'ekue traducción peagua. Pero che amoñe'ẽse kuri ko'ág̃a. A ver, che clase hembieko che. Bueno, ajapo la traducción, ápe amonda terere rehegua tiene terere. Oñondivemi tererehápe. Iporãitéko jahasáva hína. Péina oñondivemi jaisyryku ko terere porã piro'yete, pype ichovi pohã ñana rasaite ñanembyetia'éva. Nde rova kerai ha nde syva remochañumbáva, pe orunilla ha cedro reheve sapy'aitépe iporãmbaitéma. Nendive torypaitépe japukavy oñondive. Che ma'ẽ rory ojesareko nderehe. Che po katu kunu'ũme angekóipe ojeporeka nde póre. Peichahágui sapy'aitépe ha'ete ku apáyva. Añandu embohasávo chéve mborayhu ha kunu'ũme upe ka'ygua ñanembojoajúva. Ha che pojáivo hese ajapyhy avei che angapýpe peteĩ vy'a ijojaha'ỹva, heñói nde tererehápe mborayhupavẽ ne mba'eite añongatúva. La ñane ñe'ẽme aja che ha ajapóva ajepañe'ẽ juntitos tomando tereré. Qué delicioso momento el que nos compartimos juntos, sorbiendo un tereré refrescante con hierbas, hierbas vivificantes, tu rostro semidormido y tu adusto ceño fruncido. Mejoraron al instante con perudilla y cedrón, y mi vigente pasión con mi mirada galante, y mis manos cariñosas, las tuyas busqué yo ansioso, y me pareció despertar, al pasarme con calidez y ternura, la gélida guampa que la sigla con inmenso placer, sentí que gracias al tereré nacía en mi alma un amor incomparable que guardaré solo para ti. Chiquita Barreto omone'ẽ Jehová hérape. Ko ajapo ke Chiquita Barreto ha héra hína La muerte escondida. He'i. Ha ndaikuaái jepe pehenduse mba'épa ñe'ẽme pe guarani, mba'éicha pehenduse? Guarani. Bueno, guarani. Mano guerokirirĩ. Peteĩ pyhare ikatu oiko pyhareve avei, che hunga vai hikuái, ha ojuka pe mitãkuña'i oĩva che pype. Oĩ omoĩva ikuã hembére ku kirirĩrãicha, ku che añangareko ramo guáicha pe tasyo rehe. Che jopy hikuái, arokirirĩ hag̃ua che mano. Ha avavetépe namombe'úi amano hague, ha mavavete ndoikuaái amano hague. Ha aiko che ryrõngue añoty'ỹre peteĩ ary, su ary. Ha rojuhu mitãkuña'ikuéra manopyre ikirirĩva ndive rojojuhu. Mitãkuña'i manopyre opukáva ha sapy'ánte hasẽva oikóva upérupi ko yvy apére, ko yvy ape ári ogueroguatáva hetekue oñeñotỹ'ỹre. Ojohéi tembiporu, ombyaty py'ao ojehecha'ỹva ha sapy'ánte opurahéi, ha upe ipurahéipe hasẽ umi manopa'ũ ojehecha'ỹva rupi. Ha upéi ore kuñataĩ. Ha roñemoĩ peteĩ ñe'ẽme roñotỹ hag̃ua ore mano. Roime hetaiterei ág̃a, ha roguerosapukaikuaámare. Ha ro'e orerasẽtaha sapukáipe roñotỹnguévo umi mitãkuña'i kirirĩetépe oñongatúva imano avave hasẽ'ỹre hese. Castellano he'i eso. La muerte escondida. Una noche, tal vez fue de mañana, de mañana temprano me hirieron de muerte y la niña que era murió. Alguien puso el dedo en gesto de silencio, como si yo guardara la puerta de un hospital, obligándome a ocultar mi muerte. Y no le dije a nadie, a nadie que estaba muerta. Y nadie descubrió mi muerte y anduve con mi cadáver insepulto un año, 1000 años, y me encontré con niñas muertas y silenciosas. Niñas, niñas muertas que ríen y a veces lloran y van por el mundo, con su cadáver insepulto, con su muerta a cuesta, lavando platos, juntando medias impares, y a veces cantando, y el llanto llora por las rendijas de su muerte ignorada. Y nos hicimos mujeres, y decidimos enterrar nuestra muerte porque somos miles, y porque aprendimos el grito de decirnos, Llorar gritando y enterrar a niña silenciosa que guarda su muerte no llorada. Chiquita Barreto. Homenaje también para Chiquita, que repito, hoy no pudo estar. Y llevamos 1 hora 40 minutos. Vamos a prepararnos a cerrar y vamos a hacerlo con, en este caso, la persona que llegó y que trae, en este caso, su apoyo también. Es nuestra querida compañera Amanda Pedroso, para quien pido un fuerte aplauso. Les voy a contar un cuento, que no es tan cuento porque es de una historia real y que pasa mucho en nuestro país, por cierto, de un personaje que va a ser eterno siempre, que al que le dicen yacaré. Entonces, el yacaré. De oficio yacaré y pinta de esas que hacen pecar sin falta a las mujeres, Bartolito se había librado ya demasiadas veces de la muerte segura en manos de algún papá celoso o un marido consentido peligroso de la propiedad. Sería porque les caía bien tanto a los hombres como a las mujeres, aunque por diferentes motivos. Había extremado su arte a tal punto que aprendió, sabedor de que la simple observación de la naturaleza provee toda la artillería de sobrevivencia, a adormecer primero como hacen los murciélagos para chupar después. A rondar la presa y dar el golpe cuando menos se espera, como los gatos, a encantar con la mirada como algunas víboras y desde luego a arrastrarse artísticamente bajo cualquier cama de mujer para llegar al objetivo jugoso sin despertar a nadie más que a la interesada. Sabía lindear, jugaba truco y retruco, vido y convido. Sabía chutar en la canchita con los muchachos y era el asadero oficial en todas las farras. Nadie preparaba como él el chimichurri ni enfriaba mejor la cerveza. ¿Cómo no le iban a querer? Ni qué decir las mujeres. Pero él no aspiraba a novio, ni siquiera a amante tupido, y aunque parecía proyecto de yerno de todos los caraí del barrio, no calentaba la silla en la salita de ninguno los días martes y jueves, que son de visita obligada para ir faltando hasta donde se pueda la mercadería. Había llegado a ser yacaré casi por destino de hombre agraciado y porque llegó a la conclusión de que el amor es menos comprometido con todas que con una, que mujer de otro siempre es prudente, que donde cabe uno se requieren dos para ir aguantando, y que hijo que nace en nido ajeno es preocupación de otros. De oficio yacaré, Bartolito no precisaba el consentimiento de ninguna. Será porque no se topó jamás con mujer que gritase al reconocerle, pidiese socorro o le denunciase por violación. Como el mejor yacaré de oficio preparaba previamente el terreno, eso sí, medía, calculaba, aplicaba miradas de deseo urgente seguidas de palabras de azúcar para ir ablandando el corazón de la próxima, pero nunca desmedidamente, solo lo necesario para tantear cuánta resistencia encontraría a la hora de la verdad. Le hacía la corte un tiempo más largo al papá o marido de la elegida que a esta. La mamá debía tratarle ya de mi hijo cuando se decidiera a concretar sus propósitos, y con el papá o el marido debía ser ya tan socio como para llevarle del brazo a su casa tras una noche de borrachera. Se desafiaba a sí mismo, apostaba consigo mayores riesgos, más osadía, más obstáculos, lascivia, rapidez, más, más. Pero a Bartolito le llegó su hora, como le llega a todos los yacarés de este mundo que se arriesgan por demás. ¿Cómo no le iban a querer? Es lo que dijo en su declaración al señor comisario, llorando por su honestidad en entredicho. Y todo porque el papá de Armindita, la quinceañera a la que hizo bailar el vals esa noche, honor que le correspondía después del padre como amigo directo de la familia, le llevó a la comisaría atado tras darle un tajo en la oreja izquierda. Pasó así. Esa madrugada se había arrastrado totalmente desnudo bajo la cama, donde seguramente estaría durmiendo Armindita, todavía con su vestido blanco y soñando que bailaba con él. Es lo que le dijo al comisario que le escuchaba ya sin ninguna simpatía, considerando que Bartolito era también habitué de su caso. Todos sabían que eran socios de timba y tragos, y últimamente su señora le andaba tratando de mi hijo, cosa que a él le parecía normal hasta que pasó lo de Armindita y le oyó declarar que jamás entró a la casa del victimario. funcionario a robar, como decía en su denuncia el papá de la quinceañera, sino en su carácter de yacaré, y que su único error fue calcular mal la distancia, por lo que fue a parar bajo la cama del viejo y no de la hija. Como prueba de lo que decía, citó su desnudez. Si había ido a robar, ¿por qué se habría quitado la ropa? Es lo que repitió mil veces después, ya ante Caraí juez, pero de nada le valió que jurase a gritos que él no era ladrón sino yacaré, porque el papá de Armindita, el comisario y el juez mismo se pusieron de acuerdo en que era mejor y más decoroso para todos procesarle por ladrón. Cuando las mujeres se enteraron, se valieron del guardiacárcel que a esa altura ya jugaba baraja con el preso para hacerle llegar a veces comida, a veces postre y sin falta gemitas de amor y consuelo. ¿Cómo no le iban a querer? Se acabó. Miguel Ángel compró una yacaré bombero. Así que bueno, rematar con una yacaré. Una yacaré sombrero. Ya, no, yacaré mondada. Y bueno, pero de todas maneras, ¿te gustaría algo? Vamos a escuchar una más para poder cerrar este día de hoy, ¿sí? Una más que, aunque Jujuy es Ah, son poemas que acá tiene el profesor Carlos Mira, para te mostrar de qué lado, para te mostrar para que pueda ver la gente, para si alguno quiere, entonces, para ayudarle allá al profesor Rubén. También esto está acá de por medio, unos cuadros con poesía que el profesor Rubén en este caso preparó. ¿Sí? Acá vamos a escuchar esta otra obra de Amanda. ¿Sí? Voy a leer unos poquitos más y es un poema, porque esto también. Antes del adiós. Este es un poema que hice con el ataúd de mi mamá delante, ¿verdad? Porque me emborraché para poder soportar y tuve que escribir un poema también para aguantar. Bueno. Amaneció y era el día de mi madre. Su corazón transita ríos y barcos profundos. Yo la tierra de este lado, pero solo escucho las voces de sus muertos. En la ciudad que agita las aguas de mi alma llovieron langostas, eso dicen las agencias. Es el año de la corona y transitan la calle hombres sin fe y sin rostros. Cuán inocentes los niños revuelven insectos entre flores y páginas de cuadernos. Se persiguen como pájaros bajo las mesas, inventan juguetes de la nada, y de la nada solo surgen adioses y condolencias. Amaneció y era el día de mi madre. Ella se desprende y dice nombres extraños, se suelta de nosotros y le crecen alas, y eso es todo. Era el día de mi madre. Muchísimas gracias. Un aplauso fuerte para Amanda. Vamos a hacer, dentro de un ratito le vamos a pedir a todos los que quieran pasar acá para hacer una foto histórica de este encuentro nuestro. El retrato de la madre. Luz de vida y de virtud es la madre de este mundo. Ella irradia la alegría y dulzura por doquier. No hay poeta que describa con palabras querer. Dios la hizo a su imagen con talentos florecer para darnos en esta vida el camino a seguir, evitando la desdicha y nunca sucumbir. Es por eso que en el cielo no tiene cuentas que rendir. A la madre de esta vida por querer tanto a sus hijos, es su vida un suplicio. No conoce el egoísmo, pues por ello se desvive. Es la reina de virtudes, pero como esclava vive. Por eso que a Dios pedimos que haga extenso su camino y no quedamos, y no quedamos huérfanos de su cariño, porque el amor que le tenemos será siempre el de niño. Carlos Vera Vera. Aplauso para el profesor Carlos también acá en nuestro encuentro de este domingo. Son 12 años de la Casa del Escritor, acá con nosotros Amanda, Delicia, el caso de Miguel Mauro, que es el presidente de la Academia de Lengua Guaraní. invitados. Le agradecemos mucho al presidente por su presencia. No olviden el 1 de junio, sábado en San Lorenzo, este congreso que prepara la Academia a las 8 de la mañana. Paulino Gómez, que también junto con Amanda, con todos los fundadores, el caso de Rubén Zarza y el caso del profesor querido mbo'ehára Lucino Rodríguez Barocchi, Lucy, más la presencia en este caso de nuestras dos compañeras que estuvieron también participando con sus cantos y con la poesía. Queremos pedirles, repito, si pueden pasar, queremos hacer una foto de los 12 años acá. Con esto también vamos a cerrar nuestra transmisión.